Tham li ntawd xwb mas koj tsis kam kuv yeej kawg yuav li. Hau, koj nyob xwb los? Nyob xwb koj tuaj. Tuaj saib koj no. Tuaj muaj tsi na yog? Nyuaj siab li, tuaj tuav zos, tuaj nrog koj sib tham. Siab tsi? Yog kuv niag txiv tham tau nkauj, kuv niag txiv yuav nws ua no, kuv nyuaj siab kuv tsis pom qab ua cas li. Nyuaj siab tsi os. Peb tej no na, ua poj nrauj dua los na, yog tias nws tsis txaus siab yuav koj na, me nyuam faib nruab nrab, tuaj los peb mam qhia nej ua. Quaj tsi, hais quaj li os, ua poj nrauj hov mas txhawj li yawg. Yus hlub hlub yus tej me nyuam, yus tsis xav cia yus tej me nyuam ua ntsuag no. Tsaug tag nrho los txog tej me nyuam na, yus tu tu los hnub loj tsis hnub yus li os, los txog muag tawm xwb na. Txhawj li os. Tsis li koj quaj ces ua zoo siab xwb na, kev nyuaj siab rau yus tag nrho na, tsuav tsis quaj tsis hais quaj li os. Kua muag xwb na, tej txiv yawg tsis hlub yus los na, tsis xoom cai na. Kuv poj nrauj peb tej no ua los rau, tsis los mam qhia koj ua na. Koj tsis tuaj kuv xav kuv thaum ntxov ne, qhia koj ua thaum ntawd los ces twb zoo os. Ntxov na, koj quaj na, coj mus tsev mus xav kuv cov lus no tas he. Koj kuv zoo siab, zoo siab ces ua yam kuv hais xwb yog koj nyob ntev mus los nws yeej tsis hlub koj lawm. Koj tsis nws hais tias nws yuav niam yau nws tsis yuav koj lawm ces nws yeej tsis yuav koj na. Tsuav koj tsis, yus hlub hlub yus tej me nyuam xwb, tsis hlub yus los yus thiaj ua siab ntev, ntev tag los ntev dua, ntev ntev txog tav no nws tseem tias nws yuav ib tug thiab no. Quaj tsis na, nws yuav nws na, yus tej no na, twb tseem zoo nkauj thiab nej no. Quaj tsis, tsis txhob quaj, kom tseg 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 tej kua muag ko, coj mus quaj rau tej tug hlub hlub yus ne, coj mus quaj rau tej tug ntawd nkim kua muag xwb na. Tsis los xyaum qhov peb no tha zoo nkauj ntxiag ne. Nkauj ntxiag thiaj li os. Koj quaj koj hnav khaub khaub hlab ua nws qhev, nws tsis pom koj txiaj ntsig yuav tsum los. Kuv mam qhia koj hnav zoo nkauj ntxiag, qhov tias koj ntxiag mus yog xab maim no. Cov tub hluas xab maim no zoo nraug zoo nraug coob li coob. Ua, koj tseem hais qhov laus tsi na? Tej me no lawv tsis tib qhov laus koj na. Ib tug neeg zoo siab zoo xwb na. Yog yus zoo yeej cov hluas tseem thawj yus, koj cuam. Tsis ua yam kuv hais ha, tsis mus nrog koj thob, tsis kuv xam hais ua cas, yus tsis yuav yus los ua siab muab nws nrauj kiag pov tseg na tej txiv liam no. Tham tham zoo nkauj ntev los no nws yeej tsis xav hlub yus los. Koj puas yuav ua nyob dab tsi? Ua nyob no tsis zoo os. Tsis ua yam kuv hais, tuaj tsis txiv los kuv mam li coj koj mus qhov peb, coj koj ua zoo nkauj ntxiag, tub hluas tom teb mas coob coob, tsis pais tsev mus nrog nws ntawd mas ntawd thiaj li koj pw nrog nws nyob, saib yus tsis muaj nqis os, tsis ua yam kuv hais. Koj tuaj. Tuaj kawg, hnub no nyob xwb los? Nyob xwb, nyob xwb. Caiv os. Tsis tau zaum li yog, tsis tau zaum li. Sawv no xwb na, maj maj thiab ces sawv no xwb. Hlob, tuaj hais rau koj, nyab wb ntu no wb tsis sib nqaum kiag li lawm ces wb yuav sib nrauj ne, vam koj ua hlob mus muab nyab wb sib nrauj na. Ntu no ces nyab wb ces kuv dhuav nyab kawg nkaus li lawm ces kuv tsis yuav li lawm na. Hais rau koj ua hlob paub li ntawd, koj tuaj tom tsev tso, tuaj muab nyab wb sib tshem, wb mus tsis tau ua ke lawm na. Ntawd mas, pab ces tej mam tuaj mas. Li ntawd na, es kuv ua ntej tej koj mam los qab tuaj. Ua ntawd mas tseem koj. Ntej mam tuaj. Tuaj los, los tsev. Los tsev. Kuv muaj rooj tog tej ntawd, kuv muaj rooj tog zaum no pub. Muaj mas no. Muaj los peb tsuag peb. Kuv sib yuav kiag xwb tiam sis ua li li xwb lauj. Neb tuaj los? Tuaj kawg. Tam seb nej ua li cas rau cas nej lub neej ho tsis xeej los kiag li ua li cas. Los, kuv hu neb tuaj no mas twb yog uas nyab wb ces wb tsis sib haum li na, ces kuv yeej yuav niam yau xwb, nyab ces laus khwb ntxhiab lawm kuv tsis nyiam lawm. Ces tham rau neb ua hlob es neb tuaj lawm ces neb yam li rab riam uas neb tuaj txiav kom ib riag ob tog tu xwb os hlob. Ces kuv yuav tsis tau nyab lawm. Nyab tsis muaj qhov phem li cas los? Nws laus laus thiab nws kaus kaus ke kawg nkaus li lawm ces kuv tsis nyiam li lawm. Es kuv xav yuav niam yau, kuv pom tau ib tug niam yau zoo nkauj dhau ces hlub kuv dhau ces li cas los tau kuv yuav mus ua lub neej tom ntej. Nyab ces laus laus tsw tsw ntxhiab kuv tsis yuav lawm os. Nyab ua li koj ne, tub hais li ntawd seb koj ua nyab koj hais li cas? Hlob, es kuv siab xav mas kuv yeej xav tias wb muaj muaj tej me nyuam lawm thiab, kuv yeej tsis xav pub nws yuav niam yau li no, kuv yeej tsis kam pub nws yuav niam yau li. Yog tias cuaj kaum los nws yuav niam yau ces cia wb sib nrauj xwb tso kav liam. Ua ob tug me nyuam ko ne yuav cas no? Ib tug tub tus ntxhais ces leej tug xwb los cas? Yog nyab yuav tag nrho los yog koj yuav tag nrho mas tub? Kuv tham rau neb ua hlob na, me nyuam ces yog no ces kuv tsis hais txog li lawm, muab rau nyab kom tas ces kuv tsis yuav nyab lawm ces kuv cia li tawm kuv mus kuv lawm xwb ne. Koj tawm dawb lias tseg vaj tseg rau nyab los? Li ntawd. Li ntawd tau kawg, koj yog neb ob leeg sib pom zoo lawm ces kawg tsis muaj li cas, koj yog pom qab tias tim tib kiag nej cov hluas nej ho tus tus tau nyias nyias no los rau cas sau me ntsis ntawd ces nej xees ces nyias mus nyias xwb tiag. Tom ntej muaj qab tam ntsis nyab nrhiav tau tus zoo los txhob tuaj hais lawv rau nyab os. Koj tsis tau siab koj mus koj ces nyab nyob ces muaj neeg tuaj ces muaj tus qhua tuaj yuav nyab mus los nyab mus nyab li na. Koj tsis txhob tuaj hais, tuaj hais ces raug plaub raug ntug ces peb yuav qab tuaj txiav dua thiab. Xav hu koj tuaj hais lawm koj tsis tau siab ces koj tsis nyob li, koj tsis xav yuav nyab li lawm no ces koj mus ces koj ua siab tawm dawb lias ces koj mus ces nyab nyob ces nyab tu siab ces nyab mus nyab li ntawd. Tham li ntawd kuv na. Seb cas me nyuam koj tsis yuav ces tso rau nyab ces koj los xij ntawd qhov no ces koj mus koj xwb no. Li ntawd mas koj dhuav dhau no lawm, yeej tsis xav yuav li ces kuv yeej xav tawm tam sim no xwb ntag. Koj xij qhov no ntag, xij qhov no ces nyab xij qhov no ces laib xwb ntag. Nyab koj ne los xij qhov no. Xij qhov no ces hnub qab tam ntsis koj ho mus tau tus zoo tshaj los tub thiaj tsis tuaj hais cas rau koj. Yog ua ntawd yog. Peb kuv tij peb mam li ho hais thiab. Li ntawd ces koj cia li xij qhov no ntag. Mus tus nyab. Ob tug me nyuam ces tso rau nyab na, tsis txhob tuaj, koj mus ces me nyuam tso nyab ces. Neb nyob twj ywm na mog, es nrog koj me nyob na. Es hnub no Phaub tsis yuav nej ces neb nrog koj me nyob na mog. Phaub yuav mus yuav me yau na, Phaub mus pib Phaub lub neej tshiab na. Mloog lus na.